háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Bút hoçé, bút, bad de na, eçé sorom mare, bút, mor fua, mor fua hoçé, mor sodda andar giyé, bút hoçé, bút, ó bút, Bormar hara gorot hoddé no ni, bút, tui ki mor loi hotá hoi faros na, sas na, bút, ó Muhammod Hosen. Ekka bút, tui tor kuc no, moddé aijja 2 mac 7 din, bút, salla, tor mat hoddé, bút. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam hás dile dúwa. Aijja 9 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja diyán tinnán part loiyóre hotá hoiyúm de héçe. Ekkán part hoiyúm de Bangladecór muhájor kemor mazé jihád cúru óigiyoi. Kemp 10or mazé óite ar kemp 17 hoódde yíanor mazé giyé de hailla lóti manúic neeli gúli nofarér hoódde bicí guli maramarir zoriya dhahañthi dhahañthi aijja kessú hom añáttu kúci lager. Allar nobiye kessú hotá hoilde héçe bútottu kessú hotá faa zadde. Añára de fottí ekkán fair baade yó munafek ókkole tará gín tará mari mari óri tará fúrai zargói de, yíanor mazé bicí kúci lager. Toi 2 lombor partor mazé hotá hoiyúm de onorá muúntu zennán bidiyó deikkó, yían ekkán bicí zorurot dorhari bidiyó. Yíantu 2 mac 2.5 mac age zenin añára Ruáingga só hodún Bangladecítta manúic só, Malaysia edde but ekkán dhufi óri háñzi giyé buli hoiyé. Tóile 270 zonor uore 280 zon háñsa-háñsi manúic accíl yíanor mazé, kintu kessú manúic endilla Bormar hókumotor átor mazé hóbor faiyé hoódde endilla ekkán hóbor. Ar héndilla añára Ruáinggar ar kessú hóbor loiyóre onorár muúntun kúlahali hoiyúm. Acá gorídde fura Ruáingga zatiye bidiyó fura foijjonto fúniba. Añí foila cúrur mazé cúru gorí, Bangladecór kemp 10ot ódde ar kemp 17 hoódde yíanot ar kessú kemp 13ot. Giyé de haliya ratiya dóri aijja foijjonto endilla urusul soler, zendilla Arkanor mazé jihád goríbar cómot mazé añárar ARSAr báiyain loiyóre endilla Mog bagili sole, endilla larái bole. Hone hone larái gorédde hín kemor mazé. Kemor mazé hon larái gorédde, zennúa RSO asé ibá loi, ARA zennúa asé ibá loi. Kemor mazé larái gorédde. Foila cúrur mazé zennúa RSO asé, etará ARSAr fuain ódde ARAr fuain tuaibólla buli hoiyóre manúic kessú niyalai diyé, kintu uggúa manúic dóri felaiyé. Social media mazé onorá deikkó de óibo. Baade age onorá 8-10 sekend na hotágan ekkána gorí fúniso ya. Yíanor mazé ite ki hoór? Moloi Mannur, Hafez Sodul Amin, Moloi Arifullah, e Biringa, Abu Teikta, ítara de asé, añáre dol óidde, gulta hín de feçai de, ARSAr fuain edde, ARAr fuain dóre lok faile, gulta fúçaito hoiyé, muúntu lok faile kum maitto hoiyé, añáre de feçai de, tara fisóttu guli loi aibó hén hoi aró de feçai de. Fúni faijjó né? Itará ARSAr fuain de dhefeçáiye de, ARAr fuain hín lok faile, ARSAr fuain lok faile, gulta fúçaibo, baade lamba dozanar hañdót loiye, yián loiyóre kum maribó. Aró endilla tará bout fuain ókkol keme keme dhefeçáiye, héndilla ARSAr ódde, ARAr edde, ar héndilla AROr fuaindóre lok faile maribólla. Ar fisóttu tará guli loi aiyér. Ó, toi yala átiyar asé héen hoilé zar boitta tattú de uggúa hotá bol. Tóile ARSAr fuainde hátiyar loi lamba dol aile ARAr fuainde ki sai táibo né? Taráttu asé de hín, tarár gínottú to bulet niyele de, tarár gínottú hono meçi niyele de no. Cúru gorí de bóle. Giyé de raitta. Yala larái de uggúa hotá dhahañthi dhahañthi gorédde. Macállah, kúci lagedde kiyólla hoilé, tará dinilai buli Ruáingga ducmon. Zeéne añára Ruáingga zatittú hátiyar dóri Ruáinggare zulúm gorér, iín óilde Allar ducmon, Ruáinggar ducmon. Yá ducmonor ducmonor bazi óri tará dóngco ói zargói de, yiánor mazé gom ladde. Kessú kessú dhahait ókkol de Bangladecór hókumotor átor mazé dóra yó hár, toóu etará larái no támar. Jehád gorédde hétara Bangladecór kemot, tará jehád goríbo de héçe añáráttu zana asé. Taráttu oinno ham nái. Bangladecór kemor mazé kiyólla noóile añáráttu hátiyar dóri óri koumoré hókumot gorá foré, koumoré zulúm gorá foré. Yala hás gorí kemor mazé zetará koumolla sóir óre ham goródde báiyain ókkol asó, onorá Bangladecór hókumotor maincóre héndilla APBn ore ze hókumot héçe kemor mazé asé, iínoré zano. Kem 10ot, kem 13t, kem 17or mazé héndilla dhahaite ókkol dhahaite dhahaite mara marar zoriya pablik ókkol neeli góli nofarér. Héndilla dinor mazé hom, ratiya beci urusul solér, ratiya beci dhoror mazé asé, gura fuain suain loi héndilla beçiya manúic ar beçai manúic, tará beci dhoror mazé asé. E hotágan Bangladecór hókumotoré tuáñra zano. Ar Ruáingga zati zenín kemor mazé asó, tuáñra tali maro. Ek kada háitte diya, pablikottu tarár baijja fúra noforedde, tará tará maredde, yían gom ladde. Háli pablik luksan óibo ladde, tará tará dhoóñr dhoóñr hátiyar de estemal goríbo hoór. Yá e hare Nobi Húsenor guruf zennú asé, etará hoódde añára dhoóñr dhoóñr hátiyar de estemal goijjúm RSO re maribólla. Te tuáñra RSO re maribólla no ki dhoóñr dhoóñr hátiyar estemal gorí faribá de, tuáñra Arkanor mazé ki zibonot Mog mari faribá né? Tuáñra Mogottú WA aní thiañ kessú hamai RSO re maro. RSO WA re ham gorí re, IRA re, IRO re, RSA re maro. Tuáñrar ham hín. Mogor RSA r usu zodi ke ol daháiyo, engole ol foóñsi zaibo saiyó. Ó dhahañter dol ókkol, tuáñra keén thaijjó de? RSA re maitto dhafaraiyó de ekkán dol ói. RSA r uore neçi táile de bóle tuáñra zogora di no faribá de manúic. Ó, tuáñrattú bol óiye de. Tuáñrattú bol odin lóti ói giyé goi. Zedin añárar kessú báiyain endilla Arkanor mazé jihador mutallek zadde, eçé tuáñra nozon manúic dóri óri bon gorí raikkó. Hédilla to tuáñrare laa de félaiye RSA r maincé. RSA ttún bom mari óri, Mog no mari óri, tuáñrar doriyar mazé zenni dhahañter dol ókkol asó, tuáñrare age fúrai fela faittó. Tará hín no gorér. Híyontú tuáñra bol faiyó. Há, Mogor kessú gorí no faribá. Tuáñra lamba dol tuwógoi, guli loi tuwógoi, ar kessú goríba ná tuáñrattú kemor mazé. Yá tuáñra tuáñra baijjó né, tuáñra tuáñra mari, tuáñra tuáñra fúrai zogói. Acá gorí añár Ruáingga zati onorá buzí faijjó, hás gorí Bangladecór hókumotoré rikuwes goró, iín támaibolla. Dhahañti dhahañti maramari dibou, pablik luksan óibo, pablik eggúattu neeli no faribó, endilla toóñca ói giyé goi. Baade yó tará hóziya kiyólla bazar de yían zodi ke gujja tuwa saádde óile, tará ezzonor sip farile ezzonor thanatani óiye de. Mog bagittún, kiyé hoódde RSU loibo, WA hín, ar kiyé hoódde ARA loibo, tará tará uggúa bazabazi ónor zoriya, tará sip farile bazabazi óiye de. Acá gorí eddúr yían kiliyar buzí faijjó. Tóile aiyí yíanottún 2 mac, 2.5 mac órgai, añárar kessú Ruáingga ar kessú Bangladecór fuain asé, endilla ekkán bul loiyóre lamiyóre doriyar mazé dhufiyóre hodún háñzi giyé héen no hoilé, 78 zon, 79 zon manúic héngor, kintu uggúa bái, só hañs zon héndilla basiyó faijjíl, ítarattú hotá onorá fúinno, yían kulo hál beci bairal óil hotá, duniya egagura zannil. Tóile Bormattún ekkán fous goijjé dé, ekkán fotó loiyóre, yían loiyóre hotá kessú buzá giyé dé, kessú Bangladecór báinde midiya ókkole tulí dórer. But híanottún kessú manúic óizegói Bormár mazé héen hoitó sar. Bormár nebiye híntu kessú manúic tulí loiyé, éçe zák fotó ekkán daháiye, fotó yíanor mazé uggúa maiyafua maincé hoitó saádde, ibá añár fua. Añár fua ibá, héen óile añár fua aijjó zinda asé Bormár mazé. Eén hoór. Aiyó saái tóile añára onorá fottí ekzone añárar e bóinnuaye ki hoitó saádde ekkaná gorí fúni sai. Fore zaiyóre aññí kessú hotá hoiyúm, onorá agottú yián fúni feló. Ó fut, tui Bormar haragorot hoddé no ni, ó fut, tui ki mor loi hotá hoi faros na, zas na fut. একটি সুখবর, একটি সুখবর। গত এপ্রিলের 9 তারিখ বঙ্গোপসাগর পাড়ি দিয়ে মালয়েশিয়া যাওয়ার পথে আন্দামান সাগরে 273 জনের একটি ট্রলার ডুবে যায় বলে আমরা খোঁজ পাই। ওই নিখোঁজ হয়ে যাওয়া যাত্রীদের মধ্যে কিছুটা নাকি যাত্রী মায়ানমার কারাগারে বন্দী আছে বলে কয়েকদিনের ভিতরে আমরা একটা পোস্টের মাধ্যমে ঘোরাঘুরি করতেছে দেখতেছি। তবে সেখান থেকে একটা ছেলেকে তার মা চিহ্নিত করছে বলে আমরা জানতে পারছি। ঘটনাটা কি সত্যি কি সত্যি না, সেটা আমি এখনো নিশ্চিত নই। তবে ওই পোস্টে থাকা একটি সন্তানের মা আমাকে অবগত করে, এই পোস্টে আমার একটি ছেলে কিন্তু রয়েছে। তবে আমি এখন ওই পোস্টে থাকা ছেলের মায়ের কাছ থেকে জানবো। আসসালামু আলাইকুম। Assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Accá, ére ze post deikkón onora, post iyanor máze ki onor fuare ki cinnito gorí faijjón né? Ó ma, mor fua óiba, mor fua uçé Bormar haragoror máze bonsi roiyé de, fua. Bot dhubbe de buli hoiyóre etodin nikóz accíl de, hóbor no fai de añára. Bangladecor maincóre, forcáconore fua zadde, fuar átot dóriyóre, añár bacca ba ki gorí, onorare fuar átot dóriyóre hoóidde, ekká gorí tuáñra ki gorí, añár bacca ba asé né nái ki saibálla. Añáráre ki gorí tuaiyóre dibálla. Onor fuar nam ki nam? Añár fuar nam Muhammod Hosen, bafor nam Salamotullah. Onor bacá hoçé? Añár bacá Cáboddik Dokkin Fara. Ho lombor ward? 7 lombor ward. 7 lombor ward. Hodin foijjonto óiye onor fua nikóz? Añár bacca nikóz óiye de 2 mac 7 din aijja. Goto macor 29 tarík gottú bair óiye. Aziya 2 mac 7 din añár baccar húc nai de. Onorare házar házar fot dóri hoóidde, añár bacca ki tuáñra faile añáre ki gorí dibálla hoóidde, fot átot dóri hoóidde, añára bicí gorib manúic, añár bacca hoçé giyói añára hoói no fari de etodin abar. One ki fuar ma né? Añí Muhammod Hosenor amma, añár Muhammod Hosenore ki tuáñra faile bekkúne ki gorí añáre dibálla bála óibo. Ó fut, hoçé, ó fut, bad de na, hoçé, sorom mane, ó fut, mor fua, mor fua hoçé, mor sodda andar giyói, ó fut, hoçé, ó fut, ó fut, Bormar haragorot hoddé no ni, ó fut, tui ki mor loi hotá hoi faros na, zas na, fut, ó Muhammod Hosen. Ekká ó fut, tor kúc no, ó fut, aijja 2 mac 7 din, ó fut, falla, tor mat no te fúna faibo more. এই ঘটনাটা যদি সত্যি হয়, একটু যাচাই বাছাই করে যদি মায়ানমার কারাগারে বন্দী থাকে, তাহলে তাদেরকে দ্রুতভাবে বাংলাদেশে প্রেরণ করা হোক, এটা আমার একটাই দাবি। আমি বিশেষ করে বলবো, টেকনাফ উপজেলার যে সমস্ত নিখোঁজ হয়ে যাওয়া পরিবারগুলো রয়েছেন, প্রত্যেকটা পরিবারে যেন এই নিউজটা যেন যায়। সবার কাছে একটাই অনুরোধ, ভিডিওটা সবাই শেয়ার করবেন। আসসালামু আলাইকুম। Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, hás gorí bái bái abas án tuli dóijje de yiánor mazé, hás gorí eçé muthé Bangladecítta buli hotá nái, muthé Ruáingga buli hotá nái. Buth yiánor mazé Ruáingga asé, Bangladecítta asé, yiánolla buli añára Ruáingga zatir bútottu zetará koumolla ham goródde asó, social mediar mazé otóba e dec bidec loiyóre activist goródde asó, onora hotá yiánoré tuli dóro, yiánoré zasai goró. Zodi ke zodi manúic hín sóiyi sóiyi buth yiánor manúic de óile alhamdulillah kessú manúic bacce de óibo. Yián ker onora aijjó sóiyi ná sóiyi honókiye sóiyi gorí hoói no fare de yiánolla buli onorattu yián zasai gorí saá foribó. Aññí yó boóut dhoilla gorí talac gorí saiyí, aññí aijjó sóiyi hóbor no fai manúic, kintu kessú manúic basi gorí Bormar mazé giyé de yián añárattu aijjó zana no óiyo. Tóile aññí fura Ruáingga zatir bútore koumolla zetará ham gorór, etarare arz goijjúm de. Onora meherbani gorí gorí, ze honó surotor uore Bormar loi gorí contract gorí Bangladecor hókumot loi gorí uggúa gorí di gorí zetará koumolla ham gorór onora eriya manúic inor talac gorí só. Toi etarar torfóttu manúic héndilla 32 zon foijjonto dahár baicce hénkoi. Tóile tará 32 zon manúic baicce hénkoile tará manúic accíl de beci aró. 273 zon. Kula hale 279 zonottú kessú manúic ítara basi aái faijjíl. Tóile añárattú yián bicí zasai gorí saá foribó, yián ekkán añárattú noiya mamala óiye de, yián bicí deri ói giyé goi. 2 mac, 2.5 mac, 2 mac 8 dinor mani 2.5 mac ói giyé goi. Tóile thaim ibár mazé añára zodi ki manúic ín sóiyi sóiyi Bormar mazé asé de óile, homaz kom zetarár bafma baicce, hétarar diloré óile buzái faribó. Mori giyói de ín to giyói. Zetará basi asé, hétarar bafmaye nizor femiliye, tarare zodi ki endilla hotá hoi faijje héngoile, tarár diloré buzái faribó. Hás gorí aññí e hotágan Ruáingar zedún koumolla ham goródde activist leader ókkol asó, onorar uddú aros gorír. Héndilla añára nizossó honó kessú gorí no faijjúm. Añárattú nizossó kessú bol nái. Tóile añárattú gorá forer héngoile Bangladecór hókumotoré átolle gorá foribó. Kiyá héçe Bangladecór hókumot hámaká gorá forer, tará Bangladecór manúic asé de hétalla. Tóile acá gorír onora hotá yiánoré buzí faijjó. Hás gorí kúb ocántir hotá, edún manúic mori gilgói, aziya ICU mazé kessú hóbor neeli aiccé, héen goillé yián ekkán añárálla kúcir hotá yó. Acá gorí onoráre hotá yiáno buzái faijjí. Tóile aiyí ehón kessú hotá añárár freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr babote hoói. Añárár ARSAr báiyain Arkanor zobinor mazé 2016 baade lóti kúmme asé Arkanor mazé. Onorá zano, aññíyo zani. Añára fura Ruáingga zani de, ARSA hoóde hían híbar zaga óilde Arkanor mazé. Tóile kessú kessú oinno dolor manúic zennín, dóro nam dóri hoór goilé RSO, Rohingya Solidarity Organization zennó asé, ennár uggúa media onorá sinó, galor mazé mas di táke, aññí thumbnailor mazé ottú futhú di, ehón futhú no deháidde. Tóile íte de asé bar bar, bar bar añárár ARSAre attack goré. Mane ki? Ítar moksús ki? RSOr moksús de dhahañti gorón, koumoré zulúm gorón, ítar moksús ki? Media kólar de ítar. Aññí ítare attack no gorí. Aññí ítare attack no gorí, kintu añáttu taré kessú hotá hoór de, yar age yó híte añáre kessú hotá hoiyé hísabe aññí taré kessú juab dilam. Mac hañsar gai. Aziya yó hoóidde íte de asé, hoitó saádde yóntun kurbanor mazé añárár ARSAr báiyainde guru zogoráir kurban goijjé Arkanor zobinor mazé, Arkanor faáror bútore. Yala e RSOr media íte hoitó saádde, hóde iín Arkanor mazé no, híin Bangladecór faárot. Tui hotá híin hoóire ó bái, ki buzáibolla soódde? Koum bekum nái noní, koum salák óigiyoi. Tui asú hasú nogorí, toré yar age aññí bidiyór mazé maná goijjí de asé. Tui media gorór, media gor. Tui RSOre support gorór, RSOre support gorór, gor. Aññí honódin toré RSOre support nogoríc hén nohoiyúm. Kiyá tottú taré gom lager, tui taré goríbi. Yián tor personal hotá. Tui RSOre support gorós buli eén no de, ARSAre tui galali gorí faribí, ARSAre tui hóraf hoi faribí, ARSA ham gorédde yíanoré tui nafosóndo gorí faribí de. Tui no de hotáke social media ma aiyóre koumor muúntu hobí. Tor hotá yó de házar házar maincé fúner noní. Tura RSO hoódde tonzim híba 1996 baade lóti, 94 baade lóti Arkanor zobin ma bára théng di faijjó né. Ó biyakkol, turáttú córom no lage? Turáttú córom no lage? Tuáñra Arkanor zobinor mazé nize farái no faró. Tuáñrar ham óilde dhahañti gorón, tuáñrar ham óilde doriyar dhiyat tákon, tuáñrar ham óilde kemor mazé Ruáinggare zulúm gorón. Abar tuáñra iín ki hoóde? Hóde ARSA Bangladecór faáror mazé. Añárattú Bangladecór faárot ki gorá foredde? Añára nize ARSA. Añárattú Bangladecór faáror mazé ki gorá foredde? Añárar ham ére ki? Añára ze ham goijjúm, Arkanor zobinor mazé goijjúm, ziyánolla añára ham gorír, híyot goríyum. Añárar target Arkan. Añárattú mara foredde Mogoré, añárattú Arkan lagedde na. Tuáñra etálla hoóde nize zendilla héndilla ar zonoré buzé. Tuáñra Bangladecór faáre faáre, faáre faáre media aní aní, media ókkol aníbo, hóde añára Sáli Dongor faárot a, añára Fuk Sáli Dongot a, añára Naran Cóngot a, añára fólana ta. Biyakkol ól, e Ruáinggare azo keén bolot gori faiyé tuáñra, ar Ruáingga bolot gori ókkol asé yó azo. Hé, Bangladecór media ban, Arkanor zennan Foira Bazaror Sáli Dong asé, Sáli Dong zai fare néki? Tuáñra iín ki biccác goró de? Óle to maincé biccác goré. Añára hoóde Bangladecór media wa, ítara hoóde añára hoóde Sáli Dongor mazé hoóde RSO loi dol óite aiccí de, há? Sáli Dongor mazé RSO loi dol óite giyó de tuáñra. Te tuáñra Bangladecór faáre faáre táki táki eri media aní aní eri iín goijjó, tuáñra tháar óde ARSA ye tuáñrar dóil. Gollot. Ó mor Ruáingga zati ókkol. Añárar zennó mujahed Ruáingga zatiye banaiyí, Ruáingga zatiye tullí. Ibá óilde Arakan Rohingya Salvation Army. Zibonor mazé Bangladecór faáror mazé tákibolla ARSA hoóde íba toiyar óiye de noó. ARSA hoóde íbar zaga Arkanot, ARSA mani Ruáingga. Ruáinggattú kiyólla mottó ar dek mazé zaiyóre larái gorá foré, training diya foré. Tuáñra doódde, Tuáñra Bangladecór kemot zai larái gorór, tuáñra tuáñra dhañti dhañti báke no boni, sure sure báke no boni, tuáñra tuáñra dodde hoijja, ARSA háñçi no bazibo. Aññí aziya yó zedún añárar ducmon ókkol asó, tuáñrare maná gorír. ARSAr namor mazé dhoilla bodhoilla elzam di hotá no hoibá. Tuáñr añára kiyólla hoói héen hoibá ya, añára kiyólla ARSAr hotá hoói no, aññí ARSAr hotá hoóidde no. ARSA ziyán gorér, híyan information loi, zulúm gorédde híyan dahái didde. Sóiyi gán hoóidde, tuáñre sóiyi gán hoó. ARSA Arkanor mazé gúm zar héen hoi faribá, ARSA Arkanor mazé larái gorér héen hoi faribá, ARSA Arkanor faárot táke héen hoi faribá. Sóiyi gán hoó. Koumoré seder beder leder feder dilor mazé dúka gola no diyó. Aziya yó hás gorí toré ó bái zennúa ARSAr midiya hoóiyorí hotá hoó, galor mazé mas di, matár mazé héd di, ARSAr háñs findi, toré aññí bicí cúndane maná gorír ó bái. Asú hasú social midiyar mazé iín no goríc, tor gín tui gor, aññí toré yar agor bidiyor mazé yó hoóilam dé uá. Tui yó midiya, aññí yó midiya, tor gín tui gor, añár gín aññí gorí. Tui añáre etek no goríc, aññí toré etek no goijjúm, mogor duniyar kúlor bútore ze honókiye ARSA, Arakan Rohingya Salvation Armyr ulda opposite héndilla tarár hálaf hotá abas tullé héen hoilé tar fúañti aññí así, tar biruddé aññí así, tar loi lagi táikkum aññí. Tará aziya maná gorír, ARSA guru hoçé zagói, ARSA mela keéngorí goijjé, ARSA kurban keéngorí goijjé, iín toré loi honó sai no goré, tui ARSA supporter no, tui Ruáingga no, tor zormo Bangladecót, tui Bangala, tui Bangladecór nationality ola, tor hálot añára beggín zani, tui ekzon Bangala. Bangladecór zormo, Bangladecór nationality banaiyós tui, ID card banaiyós, tui Ruáingga no kolas. Acá gorí eddúr mazé buzí faijjós, ar fura Ruáingga zatiye buzí faijjó. Aziyar bidiyó aññí eddúrot furai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bidiyó biri hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.